Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam tayo ang nagpailingad itinagan a Sandra, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunhana. Dear Mr. Lonely. Sakbay nga inak isalaysay ti pakasaritaak, kablawan kayo pa'y nga awan labas. Kastameten dagiti naayat adumdumngeg iti daytoy a programa. Nakapagsurat ak, takayat kumat nga ibinglay ti istorya ti biyag ko, nga isu ti dandani na kay sagmakak. Bueno papagayam, intay denggan ti pan na kay drama ti pakasaritaan ni Sandra. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sandra, kaya't kumanayam amukan ka ti best friend ko. Okay, Gina. Sandra, iso ni Peter. Peter, isumot ni Sandra. Office mate ko. Hi Sandra. Pudnugam ti bagbaga ni Gina na pintas ka nagseksi ka. Hi, Peter. Oh, ti Ima. Ibatamon. Sorry. Nakayawan ak lang kami ni iti kinapintas mo. Apay, saan ka di? Anadakamot kan ka ni Gina nga dan asawa? Ha? Adan, Peter. Gina, sika talaga. Amumat nga daan ako ni ti asawa. Inyam amumpay na daytoy abano. Ay na, awan mo't dakis na makipagayam kan ka ni Peter. Saan ka di? Sa bagay. Oo, anya pa nag-aramidan tayo. Aginom tayo na. Siyak di makaapo iti arak kan pulutan. Siya kung ti makamu iti arak kan pulutan, Sandra. Sky is the limit. Agyaman na kiti panang itulod mo kanyak dito'y balay, Peter. Awanan yaman na, Sandra. No kasapulam ti tulong ko, ibagam la kanya. Okay. Sana kung ngagbayag, Sandra. Sapay ko ma, tama ulit tupay ti panagkita ta. Bye. Nakanan. Nasingbat kan baknang ni Peter. Malalaki pa'y tilangana. Apaya kastoy ti mariknak para kan kuana. Kasla nabayagan nga agam amu kami. Anya ti mapaspasama kan Cassandra. Tunggal aga po kay ti opisina yon, nakainom ka. Inawis nak namin dagiti babarkada ak Julius. Diyak mo't ida mapagkadkadan. Ang kanayon mo tanday tangar aramidam. Aywan gayam. Asino din nakamotorsiklo nang itulod itay kan ka dito balay? Ni Peter, best friend ni Gina. Nakilugan ako ni ti motorsiklo na. Tapag isumat lalong mabas dito'y lugar tayo. Aday ta ka manan. Diyak kaya ti panagsinnaay mo itinaunag, Julius. Masansan adagiti lalaki ti kakakuyog mo. Ang mga nudumtang to ti aldaw, pagaramidan da kay ti dakas. Kuna kunkat. Day tamanan ti bagam kanyak. Awan ti dakas sa mapasama kanyak. Iwaksim day tay ti panunot mo. Siya asawa ka, Sandra. Ang makikuykuyog ka. Sumardeng ka! Di mo amot ti bagbagam. Di ka kumamot aglaho, Nasayat mo ti panakisaritakan ka. Kaya't kalaang nga iliklik iti pakaysagmakam. Agim-imon ka kadi, ha? Nasingpet kan mapagtalkan dagiti babarkadak. Diyak kayat ti kasta adjar mo, Julius. Sandra. No awan, ti panagtalak mo kanyak. Agsinat alangan. Anya. Nalawag timbagak.
Agsinat alaangan no awanan ti panagtalak mo kanyak. Tandaan am day tanga imbagak. Relax, Sandra. Mabalinta matapagsaritaan day ta aparikot mo iti asawam. Imbag kapay ta maawatan ng Peter. Sana kas iti asawa apagduaduan ng nga ada sa bali nga aramidan. Mawatan ka, Sandra. Gapota. Nalablabas pa'y ngam gayem ti pangibilbilanakin ka. Anya? Apay nga umisam ka. At ka di makapaisam itimbaga? Among Peter, nalagaan mo tirik na kanta. Gaputa na singpat ka kanya. Talaga? Wan, nalagaan tirik na. Gaputa man nakaawat. Kan among nga andingayan tirik na. Sandra. Ar-aramidam anaragsak ti tunggal aldaw ko, Peter. No idilig ka iti asawak, dakkel ti nagbidyatan niyo. Kasta ka di. No kumatabala sa akpay, naala mong tirik na. Ti kayat ko asawan. Nagayata kon kan ka. Sandra? Nalakakla ang agtanan. Nang runay ti kaskan ka, Peter. Nasingpat, edukado, kan kang runani ti amin. Nataay. Agyaman ak, Sandra. Ibagakan ka ti akpweso. Naiduma ka kadagiti amin agagayem ko. Isublikkan ka dagiti imbagbagam may papan kanyak. Nasingpat kan man nakawat ka. Kang runani ti amin. Napintas ka. Peter, Kaya tasawan na ita. Agpada ta iti marikrik na. Agkinaawatan ta iti amin abanag. Apay ka di tatang. Ada ka di bagayo? Well, Julius, nakitam ka din ti impos ti asawam iti Facebook. Saan pa'y tatang? Diyan kami masangon ti ag Facebook. Tama kumi-kumi ka di opisina. Oh, adto iti cellphone ko, baraw. Kita ti impos ti asawam. Uwan man. Sino ti kadwa na nag-selfie ti beer house? Mangibaba hindi tang asawam, Julius. Nagadun alalaki ti nakakuyog na. Ito, sa bali manon ti makitak nga ipupus na. Nalabit nga suday ta ni Peter nga bagbaga na tatang. Diyak lang amin na ilasin idida mo. Gaputan na ka-helmet anang itulod ka ni Sandra iji balay. Anya? Nagragsak da mata nag-selfie. Nagdagkat pa iti pingping da. Banag asa na maaramid da ita kanyak ni Sandra. Anak, kau? Hanggang sa bali da itan nga aramida ni Sandra tatang. Saan na nasayaat. Sandra, nagsaur kayo ken ni Peter, Oh, apay ka di. Nakitak ti impos mo iti Facebook. Nagkuyog kayo ang naginom iti arak. Didak pa'y inayaban. Kalaat ngamin ang nagawis ni Peter. Iso pasensyakan ha, Gina. Ang masansanan ti pa nagkuyog yu adwa. Atiw yu pa yan ti agasawa. Nalailo ngamin ni Peter. Nalaka lang asitgan. Ay, talaga gayam ang natinagan ti riknam ken kuana, Sandra. Nagbalin kami na singad nga agayan, Gina. Agyaman na ka, tainyam amom kanyak ni Peter. Ay, awan anyaman na, Sandra. Okat, anyangay. Kasi ti sigod. Okay. Aginom tayo, kalpasan ti trabaho tayo. Awisan tayo ni Peter. Umapalak kada kayo. San kayo maten nga agsinsina, Peter? Sandra? Kasano?
Kailiw ko man na makita ni Sandra. Oops! Ah? Dinak sa labayan, Peter. Laglagi pa. Adda limitasyon. Saan ako naabalasang? Sorry. Naawis la tirik na, Sandra. Aday wanak man ket di Peter. Nilangan Gina ti abayam. Taiso ti balasang. Anya? Diyak kayat. Sikat kayat ko. Siya, palmat tinapilim nga dasawa na. Nagadwa bang balasang di ta mabalin mo nga abayan. Urayan niya pa'y tibagbagam. Sikat kayat ko. Eh, isardang yaman day ta, Sandra, Peter. Umapalakla unay. Ha? Sandra, masansanin dahil yung araramidin Saan ka nabalasang? Tapno aramidin na tatikay kayat mo. Julius, saan pa napagsaritaan dayta? Nabartag ka si Mang Pet. Apay, di ka mabayin itikas tangar aramidin. Mabalin ka din! Di na kung kasarsarita takayat kung ti maturog. Anya. Asawa ka lang, Julius. Saan mo at tanggal tibiyag ko? Noan niya ti kayat kong aramidan. Awan bibiyang mo. Anya. Pakaragsakak ti kastoy nga aramidak. Aramidak ti kayat ko. Aramidan mo ti kayat mo. Kasjay lang, Julius. Nagalasan dahil na panagras-rason mo, Sandra. No ti pampanunutan kat adda sa bali nga aramidak. Nagkamali ka. Amok ti limitasyon. Sandra. Gagayam ko dagiti kakadwak. Amo mat ni Gina katrabahwak. Saan ka di? Sandra. Naginom kami lang iti beer house. Awanan di sa palipay ngay naramid ko. Isasagdangan manakon kontraan. Sandra, di na kami... Talaga santa kinawatan. No di nakmat mawatan. Nakadasaran ti pagarmasaran ka, Sandra. Magantan. Nagsakit ti ulo ka. Kasano saan nga sakit ti ulom. Kat nabartag ka si Mang Pet iti balay. Kaya't ko tinalami sa mainom. Wala, mabit lang. Tayalaan ka. Oh, kantoy. Uminom ka. Agyaman ak. Namalpas ta nga agarmusar. Siya kung ti makamoy tinangananta. Aginana ka pa'y lang. Julius. Agpanatang awan trabaho na itangal daw. Gapot a holiday. Masapol mo ti aginana. Siya pala ti mga ramid iti amin at trabaho dito'y balay. Aglaba. Kaya nagluto. Hala, mangantan. Itay pa nakadasar ti pagarmusaran ta. Uy, Sandra, papayaban na ka ni manager ija opisina na. Apay papayaban nak. Anya ka no ti makagapo. Jack man amo. Nasaysaya at numapan ka tap numaamuam. Sikapay lang ti makisarita ka ni Peter. Aday jarwar. Ibagam kan kwa na nga orayan na kon. O sige, Sandra. Sa anak mat siguro nga agbayag iti opisina ni Ma'am Carol. Sandra, maiparit ti balang kantis nga empleyado iti daytoy nga opisina. Amok ni Peter. Kan maysa, addaan kan iti asawa. Nagalas ti maysa nga empleyado ti makikuykuyog iti sabali a lalaki. Nang runa iti kaskin ni Peter. Ma'am Carol. Diyak kayat arugitam tinapintas nga imahe ti opisina. Gapulaeng iti lalaki.
Ita, Sandra. Maysa asaludsod, maysa asumbat. Adda ka di relasyon nyo kin ni Peter? Awan, Ma'am Carol. Nasingad laagayam ko ni Peter. Sigurado ka. Kanayon na ka nga umaysukunan dito opisina. Ammo dagiti empleyado dito'y asya asawa ka. Iso anagalas akitaan ti panakikoy-kuyog mo iti sabali a lalaki. Ma'am. Diyak kayat nga umaypay dito'y opisina ni Peter. Naawatam. Uwan, Ma'am. Maawatak. Ibagakan ka ti agpaiso, Sandra. Saan anasaya at atao ni Peter? Anya? Diyakon isalaysaykan ka no apay nga mo. Tilang may bagak. Agannad ka. Kanlikli ka mo ni Peter. Ita tanasapapan. Peter, anya ti impainom mo kanyak. Abaya, naulaw ka dagos. Awan mahit, Sandra. Amang ano saan ka lang ang nakakondisyon nga uminumita? Itulod na ko ni Jibalay mi. Diyak kaya doon di uminom. Nabartag ako. Sana mabalin, Sandra. Agtalinaed ka pa'y dito'y dagos ko. Bastas! Tinungpanak? Awanan ka itibain. Si kalaang tinangaramid iti kasta kanyak. Panawan ka! Oh my God! Di nakpanawan, Sandra. Tanag! Di na kuyugan! Mas saksakit ka na kayo ka! Awanan ti maaramidan. Kukuwakan. Doktor! Sandra! Agsupli ka! Bakawanan na, Julius. Sana ka dimnagkan ka. Dandaninak nagaramidan ni titakas ni Peter. Napakawan kan, Sandra. Awanan ti rumba nga pagdanagam. Awan gayam. Nakasarita kung nagiti pulis amang kamag ka ni Peter. Julius. Tawanan ba'y na lalaki? Bayadan na iti pagbaludan ti naramid na kam ka. Makaambun tilintag amang dosa kan kuana. Uray nagbalinak nga irresponsable iti asawak Mr. Lonely, tinulungan naklataan ang Yuli iti darom kontra kini Peter, tapno bayadan na iti pagbaludan ti inaramid na kaniya. Dapdapak ti babawik, no apa asimurutak kini Peter iti dagos na. Nalakaak ngamin nga agtalag iti lalaki, nang runa no pakitaan nak iti kinaimbag, ngam nagbiddutak iti panangipapaan kini Peter. May sagayam at takes atao. Gapu iti dayta na pasamak, nagikatak iti opisina a pagpapaayak. Gapu ta mabainak unay, pagyamanak mati asawak, tanaawatan, ken inandingay nak, iti likudan, ti kamalik. Kastan, katagyamanak iti anosyo, anang idrama dito'y pakasarita, to'y pagayam mo, Sandra. Agyaman kami mat iti impatulod mo apakasaritaam, pagayam Sandra. Anyaman ang naaramid, wenno nagbiddutam, adda silid, ti panagbabawi. Adda dagiti pagteng, aditay mapakadaan. Adda met dagiti balikas, apanagkiddaw iti pamakawan. Nasayat launa iti asawam, nga uray nagkurang kakenkwana, ket napakawan na ka. Daytoy kumati kanayon mo atandaanan. Saan nga amin amang ipakita iti kinaimbag, ket nasaya aten a tao. Tadda dagiti mangipakita iti kinaimbag, tapno magunod na, tidakas apanggap na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan as Sandra. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear
Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.